Los muchas veces molestos y desagradables, sobre todo a la hora del propio paciente de sentirlos, ¿no? Y escucharlos, los ruidos que se producen en el aparato digestivo, en el estómago, en la barriga, etcétera, es una causa de pregunta en nuestras consultas muy frecuente, molesta mucho y además asusta mucho a los pacientes, ¿no? Sin embargo, en la realidad difícilmente esos ruidos van a tener una traducción patológica, más allá de ciertas entidades, ciertas situaciones extremas que no van al hilo de una situación normal del día a día. El propio proceso de la digestión, la fermentación, la producción de gases, el propio movimiento de la tripa a la hora de gestionar esa digestión, ese movimiento de la comida hasta que se expulsa por el ano, puede producir sensación de movimiento y sensación de ruido que muchas veces es audible y perceptible y socialmente parece que da vergüenza, ¿no? Pero realmente no indica prácticamente nunca un problema serio de salud, con lo cual hay que tomárselo también con cierta calma.